Ndakwiya naye kwambiri mwanaye. Nitaka nifuna nikumane na hapa Peter Mutharika. Nimpase malangizo ochepa. Iyo hii. Otani tukuri nisogolea musimunodia. Kwa mano hapa Peter Mutharika. Nimpase malangizo ochepa. Asamango ne mahule. Tonde amene muli kumbuyo kwa mwana ameneyo. Mpange ni discipline mwanaye komanso mumphunzise kapena mumutandize kuti azitha kupanga ma content ophunzisa ana anzake. Chifukwa pena zimene amayankhula mwana amene amakanga ni mfiti. Avete amakanga kuti amauluka, amakanga ni mfiti mwana amene amapanga zinthu zake ngati amatamba. Nde inu amene muli kumbuyo kwa mwana amene akamayankhula zawo zokhanga ni mfiti zokhanga ndi amaulukazo inu kumasekerera kumampopa mumpwerekesa. Nde mwanayo mphunziseni kuti azitha kupanga zinthu za msinkhu wake. Bebesa kwatsogolo ziko linafa Peter Mutharika chifukwa ya video imene ikwenda masamba mchezo kuti ineyo ndakwisa ndipo nguvomeza kuti ndakwisa kumano kwani kubebesa kwafa Peter Mutharika kuti ya ndamveka onyoza video imene jayo kwafa Peter Mutharika ndikubebesa kwa anthu nonse kwa stakeholders nonse amene munapangisa content meja kuti itheke muno amene inaliendera momuja kuti iso nifike pano paso daso kwani ndikubebesa kamba malangizo amene anika kuti manilangiza sana mveke kwa anthu amene nali mchisangalo kwambiri ndipo muchizungumaje nali muhappy kwambiri. Nde kwa ine ndikubebesa kwa anthu nonse amene mwaonera video imene kwenda masamba mchezo amene muja kuti ndakwisa ndipo nguvomeza kuti ndakwisa kwa ine ngubebesa kuti ndikhulukire afa Peter Mutharika kusogola ziko lino kwani kubebesa kamba zapanganezi ndikusogoneza amene mukumampanga manage mwana uyu. Funa ndikulangizeni mwana ipena akuyankhula zinthu zazikulu zosagwirizana ndi msinkhu wake ndi makhala busy kumampopa, makhala busy kumpopa kumuthira mapampu ndi cholinga choti aziyankhula zinthu zopusa zopitirira msinkhu wake. Mumpwerekesatu mwanaye. Kumene zinthu zamba kuloweraku ndiko kuti mwanaye mumpwerekesa. Mphunziseni mwana ameneyo kuti azitha kuyankhula zinthu zophunzisa ana anzake. Ngati akupanga akunena zoti iye ndi content creator mukutero ndiye ma content amene azipanga mwana ameneyo ndikukuwuzani inuyo anthu amene ndikudziwa zoti kumbuyo kwa mwana amene kuli wina wake amene amampopa kuti azibwera kumayankhula zimenezi kapena amene amaperekera zina. Then fani muuze munthu ameneyo kunena zokuti ma content kuyambira lero ndikukhazikisa lamulo pa mwana ameneyo kuti kuyambira lero ma content ya mwana ameneyi azikhala ophunzisa ana anzake. Ana anzake akaonera azitha kuphunzira kaya azipanga ti achina tomwe ndi jeri chani tima content tinatakiro kuti ana anzake akaona azisangalatsidwa nazo komanso aziphunzira osati zimene wayambazi wayamba kachichewa chake ninganene kuti chani kaya wayamba kunyamula zinthu zazikulu zokuti sangazikwanise iya. Nde chonde amene muli kumbuyo kwa mwana ameneyo mpange ni discipline mwanaye komanso mumphunzise kapena mumutandize kuti azitha kupanga ma content ophunzisa ana anzake. Chifukwa pena zimene amayankhula mwana amene amakanga ni mfiti. Avete amakanga kuti amauluka, amakanga ni mfiti mwana amene amapanga zinthu zake ngati amatamba. Nde inu amene muli kumbuyo kwa mwana amene akamayankhula zawo zokhanga ni mfiti zokhanga ndi amaulukazo inu kumasekerera kumampopa mumpwerekesa. Nde mwanayo mphunziseni kuti azitha kupanga zinthu za msinkhu wake. Ama ndi chapango leima lawo. Ndakwiya naye kwambiri mwanaye. Ndakwiya naye kuopsa.